oras lihat kadongan lasroha pajupak kita muse di pertangyangan Palabok Roha di channel YKB Namar Hata Patatuba. Ada orang so tatangi dope kata ni dewata si pakusor-kusor ni rohatta perjulu martangyang mahita. Puji kami ko aliri watama nami di bagasan anak Yesus Kristus Tuhan nami. Ala totong diramoti ko kami olak ni tikion. Asiro hamali Tuhan. Disihol ni roha nami tumangihok katampar rohai mangami di bagasan tudim. Pagugui asa totong ali Tuhan taru dahok kami lomo ni roha. Muliate madiko di bagasan anak Yesus Kristus nau makokopan. Amin. Dia muna ali akah dongan ia si pakusor-kusoron ni rohatta na dibuat sian buku wasiat kekal na marodolan mangalo kaguguon na jahat na dienet sian Efesus onom ayat 10 sahat prodi ayat 10 lalu jala nagabe odolan ni si pakusor-kusoran ima sian ayat 12 nama dok ai idada marukil kita mangalo mudar do sibu akka harajao do akka parkuaso akka sigonggomi hasiangan hakudomonon akka todi kajahaton na dijangi sada paraloan na belga di bagasan parngulu tahun ima maralohon akka hajahaton na maligay parsawaran ito. Dung bakit si Hitler gabi raja di Jerman. Ulaw bulon na parjulog pinatupana ima pamatehon na sa halat Yehudi. Ola mar-onong juta halat Yehudi di tepahi manang di pamate di kamar gas. Manang marhiti akka pangkosaon na sumalin na asing dope di bahay. Katanya di bata paingotok kita asa totong radi mangalo agka haguguon na jahat na sumuni. Isusoy hatan itu hatay do asa unang kolang na mamakke si jahata na umangat saju isarani tahuluk haluaon lubu-lubu do pudang saju alay ikut dohot mamakai senjata namang mukna ima ohos asitongan baju-baju pertahanan nang sepatu haringgaso parsitutuan na somoni tung maceriko alana ikon hagugoon na jahat na naing sialotay dada kolan sohuti idaon ni mata alay hudo na marhagugoon manisipi tubagasan roha lotor dibe hamusuon dohot hakosomon diak kahalak parhulit na botar na diguari pribumi do akka halak parhulit na birong manang na diguari non pribumi do akka hakosomon na asing pe dakyai topu hama masama hamusuod doho hakosomon na songoni naung tersuan jala dinapui doi di bagasan partikian naung liling manuturi roha do todikta sahat tu naswadongbe inganan ni kolong di bagasan na ido narikot si jamot tonon jala sialanido ikon kubasar diri pamake sudi bohal dohot pakaian porang nau pinaradini tuatai laho pakaian. Amin. Sumoni majolo partangyangatta sadarion alai sutung lupa kamu ada kadongan like subscribe sagihon tuaka dongan marhiti nunga parsidot tamona patol hason barita nauli rap dohot YKB tudiat portivion di paso-paso tuhat tay mahita.
Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.